Bosomabhizinisi labancane emakethe kuMahlanya basivetele kutsi indzaba yekumisa kwekuhamba kwebantfu kubakhinyabete kanjani. Lesibatholile bakhulume basivetela loku. Letintfo lesitsengisako tsine tingema-perishables. Uma uticuphe namuhla, kusasa kuyasatibolile. Lokwendlula loko, sithengisa la migwacweni nje, akusiko mnandzi. Nakuthiwa kuyabalekwa, nathi siyafisa kubaleka njengebantu bonke. Kodwa-ke inkinga lesinayo, sitawubaleka sidleni emakhaya. Kulesimo nje lesi lesisifikele, silimele kakhulu thine, ngangekuthi asati ukuthi uma kuyothiwa le coronavirus seyiphelile, siyabe sisekhona yini, sitabe sisaphila yini? Nathi siyetfuka ukuthi sitawushonaphi. Sitoko sethu nasi simile la. Ngelanga angicabanga ukuthi bayafika abantu more than 100 emacustomer kutothenga. Si-affecteke kakhulu vele, mphathi wami. Kube kunayo indlela njena mhlambe labangasibonela, sentele yona uhulumende, ngabe nathi siyasuka lana, ngoba siyesaba, siselivalweni. Lesifo lesi simatima, ngoba kwamanje kusede likhambi laso ukuthi ungasilapha kanjani. Ngesifana nje nekuphathwa inhloko ukuthi indawo yabafe bangijove ngiphile. Simatima kakhulu lesifo lesi. Basivetele ukuthi bantfu sebancane labathengako nekuthi imali yabo lesebayitholako labayakhako ngelilanga seyinciphile. Lobikako nguTemalangeni Dlamini kuMahlanya.